Iang oh kaselehlie maing ko. Mwohn ei pahn patohwan doula, I men sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht. Kei pwehn pohn aramas pohn Pohnpei ieu, I men sakaradahn wahu pahn kupwuren Sounahn kan, wauneki Likend, Nahnalek, oh Nahnkeniei kan. Ei tungoal wahu ong Kepina wehin Pohnpei, patohwan wauneki keriau Kepina wehin Pohnpei, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, oh lapalap akan nan palien mwomwohdiso, tiahk, oh government. Oh ei tungoal wahu ong tohn wehi unsek. Iet sapwellimatail rongen rahnwet, oh ngehi Reilin Joel me pahn patohwan pahkihda rohng pwukat. Keieu sapwellimatail rongen rahnwet pil ononda sapahl en wasahn pihl en PUC de treatment plant. Pohnpei Utilities Corporation, PUC, patohwan wia project de doadoahk en onehda sapahl treatment plant de wasahn pihl me patoh nan Mand, wehin Nett. Pwehki treatment plant de wasahn kapwilewei pihl wet apwapwalihki pihl akan nan Kolonia, Nett, Hu, oh lel dahla Kinakak nan wehin Madolenihmw, e wereikilahr erin sounpar 30 sang leledo rahnwet, iei me alehda anahnepen doadoahk en welianda dengken pihl koaros me kin nahkpene oh kapwilewei pihl ong nan paip kan en wasa kan me sansalehr. Patehngete met, pwehki sang wehin Nett patohdahla wehin Hu oh Madolenihmw arail pil iangehr ketido wasahn pihl wet, kepwilpwilwen pihl ong nan wasa pwukat pil solahr nohn tangamwahu. Pwehki anahnepen aramas me kin iang doadoahngki pihl wet pil sipelehsangehr uwen pihl me wasahn pihl wet kak katangahwih nan kousoan kan. Iei met akan me alehda anahnepen de kahrepen ononda sapahl en sapwellimatail wasahn pihl me patoh nan Mand. PUC Public Relations Officer PJ Obispo patohwan kasalehda me sangete ansou me tepin wasahn pihl wet ah kokouda leledo rahnwet, uwen mehn pump pihl me kitail kin ketin doadoahngki ansou wet mihmi ni uwen kalon en pihl 200 nan minit 1. A rahnwet, kitail ketin paiamwahudahr oh pil iasanihkidahr mehn pump pihl me kehlailki de kak kapwilewei kalon en pihl 600 nan minit 1, me pil laudsang oh kehlailsang dahme mieier sang nin tapio. Mr. PJ Obispo patohwan kawehwe me pwehki wasahn pihl wet ah pil kin iang doadoahk kelian, e pil kin kak kahrehda problem de kahpwal mehlel ansou me lioal kin kunla. Pwehki mehn pump wet kin solahr kak doadoahk ma sohte lioal, oh ih me kahrehda pihl pil kin kunla de kus tikitikla nan paip kan. Pwehki iren kahpwal wet, PUC pil men kadehdehiong tohn wehi me mieier misihn en lioal ehu me tohrohr, pwe kak apwalih soangen irair wet ansou me lioal pahn kin kunla. Sangete nin tapio patohdo rahnwet, Pohnpei kin ketin doadoahngki dengk weneu me kin nahkpene uwen kalon en pihl te 162. A pwehki sawas me patohdahr ong apwalipen wasahn pihl wet, dengk pwukat pahn wilialihda, oh dengk 12 me pahn wiliandi, pwe sapwellimatail wasahn pihl en pil kak uhd kapwilewei uwen kalon en pihl 400 samwa. Pwehki tohtolahn kousoan oh aramas akan me iangehr wia doadoahngki pihl wet, iei me alehda kalaudlahn uwen pwilwehn pihl. Mr. Obispo pil doula oh patohwan me ononda sapahl wet tepdahr oh pahn imwisekla nan sounpwong en November pahr 2022. Oh sang ansou patohla, sahpis en pihl wet pahn kakehr kepwilpwilwei nan wehin Nett, Kolonia, oh pil lel dahla wehin Hu oh Madolenihmw. Doadoahk wet pweidahr sang ni sawas oh utuht en government en wehin Pohnpei, oh sang ni sawas en mwohni me patohdo sang nan sapwellimatail compact pwehn sewese apwalihda doadoahk wet. Mister Obispo pil patohwan kasalehda me uwen mwohni me patohda ong project wet mihmi ni uwen tala million 1.8, me patohsang nan palien Unallocated Sector Grant en sapwellimatail Compact. Pwehki dahme sansalehr ong apwalipen project wet, Mister PJ Obispo pil men patohwan weliandi PUC oh wia arail tungoal kaping mwuledek ong pali kan koaros me sawaskidahr apwalipen project wet. Keriau, sapwellimatail rongen rahnwet pid koasoandi kan ong apwalipen soumwahu en COVID-19 nan wehi kan en Pohnpei. Palien wia news de rongen rahnwet en VCCH patohwan tuhwong Local Chief Executive en wehi kan nan Pohnpei, Sokehs, Nett, U oh Kolonia Town, pwehn alehdi arail tungoal pilahn de koasoandi doadoahk me iang sewesehda kahpwal en kapisalel de soumwahu en COVID-19 me mie nan Pohnpei. Eri kitail pahn ketin karongepene koasoandi en ehuehu wehi pwukat. Rong sang wehin Sokehs. Chief Magistrate en wehin Sokehs, Michael Liemen, patohwan me iren kahpwal me wehin Sokehs sapwellimankihdi nan irairen soumwahu wet iei duwen project de doadoahk oh sahpis en wehi e pil wawaila oh pweiekdi mahs kisin ansou kis pwehki soumwahuldahn irail tohndoadoahk kan. Mendahte kahpwal en soumwahu wet, ohpis en wehin Sokehs pil nantihlahte pwe sahpis ong tohn wehi en pil langalangte mendahte ma tohndoadoahk pil malaulaula. Iren sawas me patohda wehin Sokehs nan irairen soumwahu en COVID-19 wet iei me iangahki doken silasil oh wini sang Public Health en wehin Pohnpei, oh cash power uwen tala 100 sang FSM Department of Health ong irail me likeilap akan. Chief Liemen pil doula oh patohwan me kahrepen oh kesempwalpen sawas pwukat iei pwehn iang sewese katikala mwekimwekid en aramas sang nan tehnpas akan. Chief Magistrate pil men kangoangehki tohn wehin Sokehs ren kalahngan kanekehla sapwellimarail de arail tungoal doken silasil kan, kin doadoahngki mehn perehre, oh nantihong dehr patehng kapokon kan, pwe kaidehn ren peresangte pein irail soumwahu wet, ahpw ren pil sewese peresang irail me likeilap akan me kohwa soumwahu kan oh me liseian kan soumwahu en COVID-19. Rong sang wehin Nett. District Government en wehin Nett ansou wet pil nannantihkihte arail tungoal pwukoa en kangoangehki tohn wehin Nett en ketiki de patohwan doken silasil, oh duwen me sansalsang District Administrator Daniel Edgar, sangete ni July 23 patohdo lel rahnwet, aramas 400 samwa ohpis en wehi patohwan apwaliala. Wehin Nett pil iang sapwellimankihdi kahpwal en pweiekidien sahpis ong tohn wehi pwehki doupeseng mwadang en soumwahu wet nan wehin Nett. Pwehki kahpwal oh keper me soumwahu wet wiahiong wehin Pohnpei, wehin Nett ketin koasoanehdi me re sohte pahn iang patehng kamwadong kan en rahn en mweimwahu en pahr et oh kamwekid en kapokon teikan nan Pohnpei lao kitail ketin maiaupahsang soumwahu wet. Wasahn mwemweit, kamwadong oh pampap kan nan wehin Nett pil ritidihsang mahs tohn wehi ansou wet. District Administrator patohwan me kahrepen koasoandi wet iei pwe wehin Nett en kak iang sewese pere, patpeseng de doupeseng en soumwahu wet oh patehng re pil kesempwalki oh men iang sawas katikala kapokon. E pil doula oh patohwan, iei pwukoa kesempwal, ahpw mour ieias en aramas me keieu kesempwal. Ih me kahrehda wehin Nett ketin ehupene, ohpis en wehin Nett patohwan ehuong mwoalen wahu en wehin Nett, ehuong District Council en wehin Nett, oh wiahda koasoandi wet. Ma mie kamwekid de doadoahk nan Pohnpei me pahn sohte soanamwahu ong mouren sapwellimarail aramas akan, a iei wehin Nett me sapwellimaniki pwuhng en sohte iang patehng. District Administrator pil wia tungoal kaweid oh pekipek ong tohn wehin Nett ren kupwur marahrahda ketikihla de patohla Public Health oh ketiki de patohwan de Silasil ni ah patohwan. Nan seiloak en mour wet, kitail sehse ia COVID-19 pahn sohrala. Eri pwehn safe de soanamwahu oh ehuehu tohn peneinei en pil kak roson mwahu koaros en ketikihla de kala. Rong sang Kolonia Town. Government en Kolonia Town patohwan kaunopada arail tungoal emergency plan mwohn dok en silasil leledo Pohnpei. Oh plan de koasoandi kan ni oaralap iei me iangahki: keieu, lockdown, kolkoldien aramas akan nan lot kan de wasa, oh stowa laud limau nan Kolonia me koasoandi en open pwehn pil kak mengeiong polis kan en control mwekimwekid en aramas nan Kolonia. Keriau, food security de epwelpen oh tehte ong tohn Kolonia Town. Iei me iangahki container en rice, sali oh pilawa ape. Mayor en Kolonia Town, Peteriko Jacob, patohwan me iei plan me Kolonia Town koasoanehdi sangete nin tapio. Ma iei sawas en mwohni me kamanamandohng Kolonia Town pahn patohda. Prosecutor de chairman en task force en Kolonia Town, Nixon Alden, pil patehngete ire pwukat oh kasalehda me plan de koasoandi wet sohte pweida, pwehki sawas wet sohte kamanamandohng irail. Ahpw dahme mie iei mwurin ansou me soumwahu wet pwaradahr nan wehin Pohnpei, ohpis en Kolonia Town patohwan alehdi sawas en cash power uwen $100 sang FSM Department of Health ong irail me likeilap akan. Likin koasoandi oh sawas pwukat, dispensary en Kolonia pil tungoalenkihdi kahpwal en pokonlahn aramas me ketikihla de patohla ketiki de patohwan dok en silasil oh sawas en wini sangete ni July 19 patohdo. Ohpis en Kolonia Town pil nantihong uwen arail kak en sewese irail tohndoadoahk en dispensary wet oh patohwanda sahpis ong aramas akan me pil ketido de patohdo oh ketin de patohwan ale sawas ni dispensary oh pil nan Kolonia. Rong sang wehin U. Ohpis en wehin U oh UCV, U Corona Volunteer, patohwan ehupene oh sawaskihda arail tungoal tehte ong tehnpas akan nan wehin U oh tehte pwukat iei me iangahki rice pound 40, gas en malek, oh butane stove ong ihmw de tehnpas akan nan wehin U. Vice Chairman en UCV, Santos Akram, patohwan kasalehda me keieu en nehnen tehte pwukat tepda ni July 29. Oh nan keieun kanehne wet iei tehnpas 100 ong irail me likeilap oh kohwa soumwahu kan. Keriau nehne wiawi ni August 6 oh keriau nehne wet iei ong luhwen irail me likeilap oh kohwa soumwahu kan. Kesiluhn kanehne tepda ni August 17 ong irail me sohte doadoahk en wai oh pil iangahki me doadoahk en wai kan. Kapahieu, kelimau oh keweneu nehne ahpw pahn tepda mwurin. Vice Chairman patohwan me kaunopada pwukat wia iren kapatapat kei ong kaunopada kan me mie nan ehuehu ihmw de tehnpas en wehin U, pwe ren kak nahk ansou me kepin salehd wet mie nan ehuehu tehnpas. Chief Minister en wehin U, Rufino Primo, patohwan kasalehda me likin sawas pwukat, mie sawas tohrohr kei patohsang irail soupeidi de lengileng kan en wehin U oh pisines kan ong apwalipen tehte wet me patohiong ihmw de tehnpas koaros me patoh nan wehin U oh nan irepen wehin U. Vice Chairman en UCV men patohwan patkihong ohpis en wehin U, Chief Minister, Sounkopwung Lapalap, oh mwoalen wahu en wehin U, oh peki management en sukuhl kan nan wehin U mwohn sukuhl ah pahn tepda nan September. Pekipek wiawiong principal de kaunen sukuhl kan nan wehin U en kalahngan oh patkihong PTA pwe doarepen irail seri kan en kak soang. Tohndoadoahk kan en kempahn roson mwahu en wehin U en pil dok en silasilla Patehng seri koaros me sukuhl de pahn sukuhl nan wehin U. Patehngete met, Vice Chairman pil kangoangehki sukuhl kan en pil kaunopada wasahn omwiomw, pwe silepen seri kan en pil kak kehlail erein ansou me re pahn patpato nan kelen sukuhl. Chief Minister pil patehngete ire pwukat oh patohwan weliandi tohn wehin U unsek oh wia sapwellimarail kaping lap ong mwahnakapw oh peinakapw akan me iang towe UCV oh wiewia sahpis nan wehin U, ong Speaker oh pwihn en kou kosonned en wehin U, oh irail council kan oh pali kan koaros, pwehki kupwur sapan me re sapwellimaniki de tungoalenki oh pil kak kaunopada uwen mwohni kei me iang sewese mehlel doadoahk en UCV. Local Chief Executive en wehi kan nan Pohnpei pil patohwan wia arail tungoal kaping ong business kan koaros, pali kan koaros, oh tohn wehi unsek, pwehki ehupene me mie sangete nin tapio leledo rahnwet me pil kahrehiong ansou me soumwahu wet leledo Pohnpei, kaunopada oh sawas kan me patohda mie lipwe. Kaunen wehi pwukat pil kaimwisekihla sapwellimen tohn wehi kan kaping ong FSM oh Pohnpei State Government pwehki arail ketin de patohwan apwalih pehi wet sangete ansou me soumwahu wet leledo. Likin kaping koaros me sansalehr, local government pwukat pil men patehngete koasoandi kan en kempahn roson mwahu kan en Pohnpei State oh FSM government ong apwalipen soumwahu wet me mieier nan Pohnpei, oh sewese kakehlaka koasoandi pwukat sang ni arail kin kangoangehki, kaweidki, oh pil katakatamanki tohn wehi ren kupwur marahrahda oh ketila ketikid kin silasil, kin doadoahngki mehn perere oh nantihong dehr patehng kapokon kan oh iren kaweid teikan me pidada COVID-19. Iei met audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwur koarusie oh kaselehlie.